Aterrizando a 30, el viento calma. Alfa Romeo Víctor Metro. Víctor Metro, buen día, adelante Skype. Neo, buen día. Hicimos un plan de vuelo local para el Néctar Eco, unas 20, 25 millas, 6500, datos de carretera y despegue. Recibido. Víctor Metro, pista 26, viento calma, altímetro 30-42, Proeza, posición 26. Con 30-42 y a la 26. Correcto, pendiente, listo en 26. Pendiente listo en la 26. ¿Y todo? ¿Y hay nivel? No lo jalo todavía. Lo tiene, córtale. Eso. Yo ya no le ayudé,